Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis siman i un dushi djadumingu pa bo, ku Dios por bendishoná bo. Awe nos ta na tres di mei 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Awe meinta, Señor, nos ta bin bo dilanti, nos ta yama bo danki ku bo a trese nos huntu atrobe pa studia bo palabra. Papia ku nos awe meinta. Saka tur duda for di den nos kurason pa nos por skohe pa sirbi abo so, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Reinan kapítulo 18, versíkulo 21. I Elías a yega serka henter e pueblo i a bisa, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Ma e pueblo no a kontest'é ni un palabra. Karmel tabata un lugá kubrí ku palu i mondi, pero awor pa motibu di sekura el a seka. Riba un di su piknan e altarnan traha pa adorashon di Baal i Astarte ta un kontraste di e ruina di e altarnan pa e dios di shelu. Elias a skohe e parti elevá aki asina ku e poder di Dios por wòrdu manifestá i e honor di su nòmber por wòrdu vindiká. E multitut tabata yegando e kabes di e seru ku antisipashon. E proseshon di e profetanan di Jezabel a hasi parada dilanti e pueblo promé i despues e rei a sinta riba su trono. Dilanti di nan tur tabata Elias, e úniko ku a presentá su mes na nòmber di señor. Sin temor, e profeta a lanta para i a sklama, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Pero ningun hende a tribi ekspresá nan lealtat na señor. Nan tabata tin mester di algu otro, un siñal inkontrovertibel di ku Señor tabata Dios. Ki tristu! Esnan di nos awe ta un spetakel pa e mundu i e angelnan lo ta mas ku un spetakel ora ku e esenanan final di e gran kontroversia entre bon i malu yega. E bos di Elias a kibra e silensio un bia mas i a proponé e términonan di e tèst. Dos buey pa dos sakrifisio, esun riba kua e kandela divino baha i konsumí lo ta esun ku ta pertenesé na e berdadero Dios. Promé, e saserdotenan di Baal a ofresé un di e bueynan riba nan altar. Henter dia nan a selebrá rito i seremonianan, yamando riba nòmber di nan diosnan, bailando, kantando i kòrtando nan kurpa ku lansa, pero kandela no a baha for di shelu. Anto, na e momentu di sakrifisio di atardi, Elias a bolbe traha un altar di señor ku 12 piedra. El a pone e palu i e sakrifisio ariba i a ordená e hendenan pa basha 12 barí di awa riba e altar i e ofrenda pa kima. El a amonestá e hendenan pa e apostasia ku a trese e sekura aki. El a buig su mes dilanti e altar di Dios i a pidi pa un reakshon for di shelu. Ekspektativa, silensio inmenso, solemnidat, miedu di e saserdotenan di Baal i di repente, manera un welek skèrpi, vlamnan di kandela a. konsumí e sakrifisio, evaporá e awa i a seka e piedranan di e altar. E pueblo a kai na rudia i a sklama, Señor, e ta Dios! Señor, e ta Dios! Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Promé Reinan 18, versíkulo 21, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si Señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Bo tambe proklamá bo aliansa na Dios. Laga nos resa. Tata amoroso, pordoná nos. Hopi bia nos ke mira un milager sobrenatural pa nos por kere ku ta abo ta Dios. Kita duda, kita falta di fe for di nos i laga ku nos por skohe awe pa adorá abo so. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kerida amiga, amigu, mi kere deseá bo un felis dia i no lubidá, e desishon final ta den nos man. Skohe awe te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.